nagari nakabonjo singgah sabanta di simpati nanti kini tibo sabar AS dengan Sukardi sasuai koto jolu buah kapiang singgah makan di air manggi supaya sehat sarato santiang lanjutkan baru bet sekolah gratis nomor 3 kita pilih di panti kuburan duo turun menuju Padang Gelugu adek jo salah nanti to jago rakyat Pasaman adil jo makmur sesuai nomor 3. Selatan lawe tabenyo pasarau baju Bali elok kita sapakai sajo samo mamilia sabar Sukardi nomor 3 sasuai rendah hati Ustadz sabar ramah urangnya iyo Sukardi wirid Yasin samakin lancar masjid jo surau samakin rami sabar Sukardi rancak daerah Rau Utara ado nagari Kotonopan sangat dake dengan pemuda sayang kepada rakyat Pasaman nomor 3 urangnya mapa tunggul jo Pasarumbai di balik mapa tunggul selatan bini ado pasangan sesuai urangnya muda ramah dan sopan sesuai kita pilih nagari nakabonjo singgah sabanta di simpati nanti kini tibo sabar AS dengan Sukardi sesuai koto jolu buah kapiang singgah makan di air manggi supaya sehat sarato santiang lanjutkan baru bet sekolah gratis nomor 3 kita pilih
panti kuburan duo, turun menuju padang gelugu. Adek jo salah nanti to jago, rakyat Pasaman adil jo makmur, sesuai nomor 3. Selatan lawe tabenyo, pasarao baju Bali. Elok kita sapakai sajo, samo mamilia sabar Sukardi. Nomor 3 sesuai. Rendah hati Ustadz sabar, ramah urangnya iyo Sukardi. Wirid Yasin samakin lancar, masjid jo surau samakin rami. Sabar Sukardi. Rancak daerah Rao Utara, ado nagari Kotonopan, sangat dake dengan pemuda, sayang kepada rakyat Pasaman. Nomor 3 kurangnya, mapa tunggul jo Pasarumbai, di balik mapa tunggul selatan. Bini ado pasangan sesuai, urangnya muda ramah dan sopan, sesuai kita pilih. Mapa tunggul jo Pasarumbai, di balik mapa tunggul selatan. Bini ado pasangan sesuai, urangnya muda ramah dan sopan.